Azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣer la chaîne Issin TV. Tikkelt-agi daɣen, wwiɣ-awen-d taseḍsayt, iceyyeɛ-aɣ-tt-id gma-tneɣ Dda Muḥ Limani, deg taddart n Tala Uẓru, deg temnaḍt n Tegzirt, la wilaya n Tizi Uzzu. Tanemmirt-ik d tameqqrant a Dda Muḥ. Yenna-ak, ihi, yiwen ucufur inehher-d takeṛṛust, iwwi-d yid-s ameddakel-is. Ameddakel-ayi-ines, lwayt tmeslayt-is, yezzuɣur lehdur, yettralentis, derɛid d-ittfak awal. Dɣa, ihi mi teddun, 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 armi wwḍen anda ara kecmen ɣer ubrid ameqqran. Yenna-yas-d ucufur-agi i umeddakel-ines, yenna-yas, "Sejbu tura ma yella tetteddu-d akka ḥedd, kra n tkeṛṛusin." Iṭṭal, irra-yas-d akkenni s usalwi, yenna-yas, "Ulac takeṛṛust i d-iteddun." Win akken i d-ifuk awal, mazal ur ifuk ara awal-is, yettkemmil. Mi winna, acufur-nni, yenna-yas-d akken kan ikcem imir deg ubrid. Anayer i yekcem, ala Rebbi, tilaq ikcem deg-sen yiwen ukamyun annect-ilat. Win imir mazal ur d-ifuk ara awal-is. Yenna-yas, "I d-iteddun d akamyun."